Mɛ ba bɛ la̱rɛ kiɛ mɛ ba bɛ la̱rɛ, mɛ ba bɛ la̱r yɛ. Kä ba liŋ kɔn ji̱ran ɛ kɔn diaal kä Bentiu kä ba liŋ ɛ Nuäärä kɔn kä ŋuan. Bɛ wä thuk duëëlan kɔn lɛk ɛ cɛk. Kä bɛ wä kä siasin kɔn. Ala wä ji̱ran ɛ kɔn ti siasin. Kɔn gaat Bentiu kä ciɛ Bentiu kɛɛliw. Bɛ wä kä Mapath kɔn. Kiɛ walɛ ni kɔn ti kuany kɛ dhɔran kä Bentiu. Kɛ si bɛ kath kɛ ciɛndan kɔn lëë, ciɛndan kɔn lëë bɛ wä kä siasin. Ti la gaat Bentiu. Ti la thuk duëël dhɔr i̱ cɔal i̱ Bul. Cikɛ Bul i̱ la caap kɔn ca Bul i̱ ga̱a̱c kɛ yiëë mɛ ga̱a̱c lëëkä. Bɛ wä kä siasin nath i̱ ŋuɛn many tuil kɛ Mapath ëë pay woc ɛ la wä Riek Bim Top. Kɛnɛ ŋuɛn many tuil. Riek Bim bi jiö muk ruk gat wee gua̱a̱r. Gɔy ran ca liak kɛ wee yɛ li̱w. Riek mi cop kä Bentiu kɔn gaat Bentiu ka rɔ nyɔk ko̱r. Mi nyieny kɔ mɔ ko̱r mɔ tɔt ci mɔ tɛ ta̱a̱ ila tɛ ŋuɛn thin mɛ la ŋur na jiö ji̱ ti baba i̱ moc dɔw. Bakɔ ji̱ jiö cukran kɛ ŋua̱a̱. Ko thilɛ ko̱r mi yak nyɔ nen mi mɔ dip ko̱r ciɛ ko̱r ila nyieny kɔ mɛ tɛ ŋuɛn thin tɛm ya ŋuɛn ku no̱o̱ŋ. Gat many tuil ca i̱ no̱o̱ŋ kä i̱ luny jɔw. Cä luny kä media. Cä luny jɔw. Riet kä bikɛ wä kä gaat ruɔp kɔnä. Lëë. Lëë mi̱eth mä ya nhɔ. Ɛ siasin kɔn kɛ kui̱dan kɛ pinydan kɔn gaat len mäni kɔn den mi̱eth nhɔ. Tëëkɛ wur kɛl mi ciɛ kɔc lat mëëdan ben nyɔk lär yɛn gaat lenä. Kä ca nyɔk ti̱emɛ wur cɔal i̱ Bicar Kɔŋ wiɛkä. Wur mi ciɛ lar ɣöö lëë mɛ jäl kɛ dumdum mɛ yiëë mi thikɛ tuut ɛn lëë la jäl kɛ yiëë mi thikɛ tuut. Gaar ɛn lëë ka ɣän i̱ diɛ tuut kɔn gaar kɔn män ti yaw dap ti. Wecda kɔn lëë kɔn gaar kɔn nyɛ lëë ni ti la dap ni ciaŋ ti ca kɔn lëë ca kɔn diɛ gaat kɛ nyierä Bentiu kiɛ nyierä Nuɔrä kä ŋuan ti yakɔ kuɛn kɔn lëë. Ti cakɔ naŋ dhɔra rup kɔnä. Garɛ thil wäth mi yanɛ dieth. Ruacɛ dan ŋot dɛ thin. A ɣöö jɛ lëë ɣä luŋ luŋ ciɛ mi thikɛ tuut ŋuɔ̱t ni thin thikɔ tuut. Wec lëë ni ŋot dɛ thilɛ tuut ɛn jɛn kɛɛl in bä thiec. Wec ruɔp kɔnä ŋot dɛ thilɛ tuut ŋot dɛ kakɔ tuut ni dieth kɔn nɛy diaal i̱ takɔ dapɛ. Ti dap kɔ dhɔr i̱ cɔal i̱ yua nyaaŋ kiɛ dhɔr ani rup kɔnä kakɔ tuut ni dieth. Thiec jɛ kɛ gaat ruɔp kɔnä. Gaat ruɔp kɔnä kanɛ tuut ni dieth. Rup kɔnä kärɛ ni te tuut. Rup kɔnä kanɛ tuut de kanɛ ni dieth. Thiec de question de wek kä yɛn gaat ruɔp kɔnä cik. Gat many tuil ɛ ŋuɛn. Mëë ca woc mëë ci Riek Bim mëë yɛ wä rup kɔnä. Kiɛ mëë ca kuany ala ma ala kuäär bi ta Bentiu. Cɛ dhɔran ɛ rup kɔnä. Ram mi te rup kɔnä mëëdan mëë ka rup kɔnä ni dä. Tɛkɛ hilɛ ja̱a̱nä kä tɛkɛ hilɛ Nuɔrä. Kä tɛkɛ ci la kɛ jiec mëë la te na kɛl kɛ jalap. Hilɛ ja̱a̱nä ya lär kä dukakinɛ gat lenä ca lär kä dukakinɛ kɛn gat Bentiu diaal nyuur na thi̱n. La ɣöö bi dukandu lɛ bi gatku mi̱eth kɛ jɛ. Mëë ci Riek Bim ben cɛ bɛ tim. Cɛ nɛy tëë ti dukakin cɛ kɛ nyɔk ni däk cɛ dukan diaal cɛ kɛ däk dhɔr rial rup kɔnä. Dhɔr a kä Matar, Matar a kɔn ji̱ ruɔp kɔnä. La Matar ruɔp kɔnä min kɛ tim. Ciɛnda min kɛ tim, la ciɛnda min kɛ tim mëë la ŋut yua nyaŋ mëë cɔal jɛ yua nyaŋ. Ca däk Riek Bim. Mëë ca däk Riek Bim cɛ nyɔk kä tɔ̱ du min ji̱ di̱t. Cɛ nyɔk, cɛ la dhir yo ca nyɔk länä. Ɛ tämɛ yi̱ ŋuɛn ben jɛn bɛ bɛ dä. Bɛ bɛ dä, däk ɛ ciɛnda rɛy nhial. Ŋuɛn däk rup kɔn rɛy nhial. Däk dukakin gaat rup kɔn rɛy nhial. Kä ci jiɛc mɛ bi jiɛn mɛ bi wä Bul, mɛ bi thuk Bul mɛ bi yɛ wä dä. Kiɛ mɛ bi dhɔr Bul bi yɛ wä dä yɛn Bul ɛ guamɛ cɛ jiääk ɛ jɛ dakɛ. Dakɛ ni ciɛnda kɔn gaat ruɔp kɔnä. Ko cakɔ thiec wuni kɔn ji̱ ruɔp kɔnä. Ko duŋ mi takɔ kɛ wuni ŋuɛn ciakɔ dee pilɛ yiëë kɛ gemnä. Diaar jɛ ŋa̱c ɣöö yua nyaŋ tɛk kɛ wunä. Kä ji̱n mahafaz bi ta rup kɔnä. Ji̱n kula wani wanɔ. Mɔ la kuany ka mahafaz kä ga̱rä bi ben bi guamɔ bɛ bɛ dɔɔ ti̱i̱ni kä. Where are you? Ti̱i̱ni kä. Bi tɔ la tuɔɔk bikɛ bä tuɔɔk rup kɔnä. Ga̱rä li̱eec yɛ la yinap. Bentiu canɛ lär kä kɛ run diaal mi la nɛ thuɔ̱k kɔn gal len mi yanɛ nyuur kä table. Li̱eŋ ci nɛy ta̱a̱ yin ci nɛy yɛ lär kä gaat. Bentiu kɛ run diaal kɔn gaat ruɔp kɔnä. Ya kɛ yin nɛy kumɛ Junub Sudan ci nɛy lär kä dhɔra kɔn gaat ruɔp kɔnä. Ci nɛy ta̱a̱ yin dɛ kap kɔn nyier kɔn gaat ruɔp kɔnä. Gaat ci nɛy lät. Li̱eŋ cakɔ lät. Mɔnä kɔn nyɛ len i̱ yakɔ lät cakɔ te gɔw cakɔ lät dhɔr i̱ cual i̱ rup kɔnä. Ci duɔth ni gemdun yɛn garä. Li̱eŋ ɛŋu? Garä li̱eŋ ɛŋu? Thi tuɔɔkdan bɛ män yɛn tämɛ. Cikɛ dap ma biɛl nyäänä män ɛ wiaa kanä banɛ ŋuɔr banɛ thi tuut cakɔ bä dap män ɛ kɔn diɛɛnä ma liɛɛnä ŋuɔr dɛ thi kɔn tuut li̱eŋ. Bakɔ dap cakɔ dap kɔn män leni diaal ŋut dee li̱eŋ thilɛ tuut. Li̱eŋ ŋut dee thilɛ tuut. Bi ram a la jiɛc kä kumɛ. Bi bɛ ŋa̱r dhɔran li̱eŋ ŋa̱r kɔn li̱eŋ. Li̱eŋ mi̱eth ma gɔaa kä ka̱n amäni kɔn li̱eŋ den mi̱th gɔaa kɛ mi̱eth. Cɛ jiäk. Ŋuɛn many tuil ma wi̱c jɛ wädä. A thuk ruɔp kɔn nɛ ma wi̱c jɛ wädä. Ciɛ mɔ ji̱n däk jiɛn thuk ruɔp kɔn nɛ mɔ. Rɛy nhiɛl ti yi ben. Bi gaar ruɔp kɔn nɛ ti kɔn ci lät. Bi cieŋkiɛn bikɛ dä. Ŋuɛn ma wi̱c kɛ wädä bɛ ŋa̱c riet ɛ lat ɛ yɛn gaar bulä ti siasin ɛ ɣöö lëëk i̱ cikɛ tuut bɛ ŋa̱c thuɔɔk ɣöö ciënda thilɛ tuut kɔ lëëk. Mi wi̱i̱ yɛ wädä kä bikɛ nyuur kɛn gaat ruɔp kɔnɛ. A ca thilkiɛn ca kä kueŋ buɔ̱ɔ̱r yɛn ku rup kɔnɛ kuëëc lɛ däŋ ŋuɛn. Ciënda yiëë dhɔr gemä. Kumɛ yinɛ ilär kä ŋuɛn. Kɔn gaat ruɔp kɔnɛ kumɛ yinɛ ilär kä. A ci raan la jiɛc kä yɛ ba no̱o̱ŋ ɛ kuäär bɛ tiɛw bɛ ben bɛ döön dhɔr a kɔn ji̱ ruɔp kɔnɛ. Ŋuɛn kumɛ ruɔp kumɛ Junub ci nɛ ilär kä kɔn gaat ruɔp kɔnɛ. Ci nɛ ilar mi di̱t ci nɛ ilär. Ta yin ca ɣa̱a̱c ɛmanä kɔ ki nɛ bɛ nyɔk ɣa̱a̱c. Ɛ raan ci la jiɛc mɛ bä bi guic ni rup kɔn ɛn jɛn gua̱a̱m bɛ gemdɛ bä la̱th thi̱n. Piny ruɔp kɔn ɛmɔ mɔ cia jakä gem yɛn gaarä la kuany kɛ ram mɔ bä ben bɛ dä. Bɛ nɛɛkɛ ti nhɔkɛ bɛ bä nyɔk tim piny gua̱a̱mɔ ŋuɛn cu yɛ nyɔk däk. Kɔn ji̱ ruɔp kɔn ɛmɛ thikɔ tuut bakɔ te tut in walɛ. Kɔn diɛɛn ni yakɔ dap kä liɛɛth ni yikɛ dap. Mänɛ kɔa̱cni yikɛ dap kɔa̱cni mi yikɛ thi tuut kɔn rier mɔ mëëdan i̱ lar jɛ lar kɛ jɛ kɔa̱cni. Ca wee lëë jäl yɛn pat pat yɛ ɣɔk te thi tuut. Lëë ruɔ̱n ɛmɛ gɔn ɛ ɣöö banɛ tekɛ tuut. A tut kɔn lɛl ɛ jɔɔc kä run ɛmɛnä. Mɔ la da̱k kɛ dee rup kɔn ni ciaŋ. Ɛ lëŋu. Nɛnɛ wëë kä siasin bulä. Ti la kuany kɛ siasa bi ciök kɛ bi yɛn piny dhɔra kɔn gaat ruɔp kɔnä. Gaat rup kɔnä mi thilɛ tuut jɛ muɔc kɛ tuut. Gaat rup kɔnä mi jɛ thi tuut muɔc ni jɛ tuut kɔn gaat ruɔp kɔnä. Kä ji̱n muhafaz bita rup kɔnä. Gat wec gua̱a̱r gua̱a̱r mɔ wa wädä. Ca dee riek bim kä ba bɛ nyɔk dee ŋuɛn many tuil. Kä gaat gua̱a̱r gan kɔ kɔn gaat ruɔp kɔnä. Kɔ bi gaat kɔ ba duɔ̱ɔ̱r jiɛ thi rup kɔnä. Te diaal cakɛ kɛ päl. Buɔ̱rkɛ na gaat bä tiɛw. Tëëkɛ mi bä la̱r yɛ ma ta̱a̱ ruɔp kɔnä yio̱w kɛ wäkɛ nikä. Ma ta̱a̱ ruɔp kɔnä näk bä mi dee ben kä kɔn gaat ruɔp kɔnä. Kɔ piny pinydan. Cieŋ cieŋdan. Wäkɛ nikä. Wäkɛ kä wur yɔal Thayib Galwa. Thayib Galwa ɛ wur lenä. Thayib ɛ lɛ. Thiee yɛ yɛ lɛ diaal Thayib Galwa ɛ lɛ. Thayib ɛ wur bulä. Ɛŋu cɛ wäk bul bɛ näth bä bulä bɛ wä naŋ jɛn ɔ. Yio̱w diaal i̱ bä kä Matar rup kɔn Matar a kɔn gat yɔa nyaŋ. La yɔa nyaŋ da mɛ dieth kɔn ɛ thi̱n wä kä wur yɔal Thayib Galwa. Mi̱eth tɛ ram mi lo̱w jɛ. Gat yɔa nyaŋ tɛ ram mi lo̱w mi̱eth. Näth bä diɛn kä diaal mɛ yi Thayib Galwa wä may wä kɛ dhɔr Thayib wä kɛ kä Thayib. Thayib ɛ wur ruɔp kɔnä. Ɛ wur yɔa nyaŋ. Diɛ jɛ kä yɔa nyaŋ ɛ gat yɔa nyaŋ. Ca wee ɣɛy thil ŋu ɣöö na gat bä tiɛw. Ca päl. Ok. Kä gua̱a̱ bɛ bi ku gat ku duɔ̱ɔ̱r lɛ jiäthin ɛŋu but ɛ däk ɔ tiani yɛn gat yɔa nyaŋ. Gua̱a̱ ɔmɔ ba walɛ ma la kuany kɛ mɔ kiɛ ba ma̱a̱ kuany. Bɛ te thi̱n ɔ bi ma̱a̱ ben bɛ dä bɛ nɛɛkɛ ti kɔn in go̱o̱rɛ bɛ moc gua̱a̱ thi̱n. Ba bɛ nyɔk däk la waziri ɔ ba nɛy ti nyɔk no̱o̱ŋ ba la dakɛ ni dhɔr ruɔp kɔnä ba la dakɛ ni rup kɔnä tiani yɛn wun ruɔp kɔnä. Garɛ ɣöö ɣöö run kuɔn ɛ ca wä te ni män thilɛ wun ɛ ba la lar kɛ män ɛ bi dhɛmɛn kɔ̱a̱c ni män ɛ biɛl nyään ni bɛ bi män ɛ yɛn diɛn ɛ män liɛth ni. Rup kɔn mi guɛc kɛ yɛn i̱ ciaŋ mi te ni män thi̱n rup kɔn ɛ walɛ bɛ tekɛ wunä. Kä ma but kɛ ni dapä. Li̱i̱ mɔ dap dee mɔ thilɛ wä mi canɛ ni dieth rɛy li̱i̱nä. Dieth nɛ ni män. Ba rup kɔn la da̱a̱n ni ba la da̱k ni ciaŋ bi walɛ bä ben bi a bä dä ci riek bin bɛm ci a dä ci nɛ kɛ moc guaak. Ci ŋuɛn mɛn tui̱r nyɔ ben nyɔ rup kɔn a dä. Dhɔran yɛ la dhɔr ŋarä. Mi la bäk ram a birɛ bä cuŋ kɛ kui̱ dhɔran kɔn ji̱ yɔany nyɛn kɔn ji̱ ruɔp kɔn a. Garɛ mi̱eth mi gɔaa gɔaa kɛn a diaal. Ɛ ɣöö dhɔl nɛ duɔ̱ɔ̱rɛ nɛ thil ŋu, ɛ thil ŋu, ɛ thil ŋu. La mi̱eth ca nhɔk na diaal garɛ. Kɔn diaal ca go̱r banɛ mi̱th. Yɛn gaat ruɔ̱p kɔnä ti tɔ gaat ruɔ̱p kɔnä. Gua̱a̱ mɔ mi wee wä däk ŋuɛnɛ bia i̱ pa däk yɛn gaat ruɔ̱p kɔnä. Kä ma cɛ thuɔ̱k in rietdiɛn bɛ yul la thuɔ̱k. Kuŋu lɛ te thi̱n. Kä kä ku mi̱th kɔ mi ji̱ ni cieŋ mi te ni män thi̱n mi thilɛ wun ni thi̱n ma thil ram mi bi yi käc kä. Bi yul lät kɛ la kepdu. Aŋuɛn kärɛ thuk mankiɛn kärɛ wädä bɛ bi däär ni thuk ruɔp kɔnä. Kɛ ɣɔw bä tëëkɛ nhial te ɣɔw dhielä. Kärɛ piny bulä wädä bɛ wädä ni piny ruɔp kɔnä. Kɛ ɣöö yɛrɛ jiɛ piny mi te ni ji̱ lɔɔr thi̱n. Cɛ rɛ jiɛ cieŋ mi thi̱n a mi dɔɔnyɛ ni yɛ kɛ pätdɛ mi thi̱n war mi yɛ kueŋ thi̱n. Ŋuɛn many tuil kumɛ du te kɛɛr kä rup kɔnä. Kar wee gua̱a̱th te kɛɛr kɛ rup kɔnä. Ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ma ta̱a̱ rup kɔnä mɔ ɛ mëëdan kɛ 99. Mëë te ma tim nhial kä dhɔr i̱ cualä. Ɛ Katum. Ɛ cɛ wee bɛɛk ɛ tɛm ɛ bɛɛk bɛ la rup kɔnä ɛ ɣöö cu tha̱a̱c rɔɔdɛ yiëë pɛn. Ɛ cu gɔpdɛ to̱o̱l in gua̱a̱k ɔmɔ kun naalɛ ŋa̱r ŋa̱r thi̱n ŋi̱i̱c jɛ. Ɛn jɛn ɣöö rup kɔn tekɛ kuthdɛ. Mi cia kä ku ruɔth thɔn ɣän gat ruɔp kɔn diaal kuth ruɔp kɔn yay bi ruɔth thunur. Mi cia kä ruɔth thunur ɣän gat yɔa nyaŋ diaal gat piny yɔa nyaŋ cia bi ruɔth thɔn ɣän. Gua̱a̱ ɔmɔ ŋuɛn jɛn a bi däänä. Thuk rup kɔn jɛn a bi däänä. Hi lɛ dɛŋ ka hi naan ca rial kä gat rup kɔn kä ɣöö bikɛ nyuur thi̱n. Thil kɛ nɛɛkiɛn te nhɔakɛ rɔ tɔ ŋuɛn jɛn a bi däänä. Ca däär yio̱w bim cuɛ nyɔɔt däk ŋuɛn. Thuk rup kɔn cuɛ nyɔɔt däk. Thilɛ gat rup kɔn ti da̱k kɛ dhɔriɛn kɛ dhɛmɛn mi te ɣɔw kɛ nhiel. Mi wi̱i̱ kɛ wä dee bikɛ wä ni. Ba ram mi la kuany kɛ birɛ bä cuɛl dhɔr yɔal rup kɔn ba ram mi kuany birɛ bä cuɛl yɔal nyaŋ. Kä yɛn gaat yɔal nyaŋ ti kɔn lät kɛl kɛ ŋuɛn many tuil jäl yɛn kɛ macin. Thilɛ mi lar ni thok gun yay lɛp. Ya ki ji̱ raan ŋuan ɣöö ŋuɔr kä ji̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Garɛ ban rɔ la pal ni piny mänɛ. Na diaal yio̱ keri duɔth ni kɔn gat yɔa nyaŋ. La ŋa̱rkɛ ni kɔn nɛ kurɛ ni ŋa̱rkɛ ni kɔn nɛ gem. Ŋa̱rkɛ ni kɔn nɛ gem kɔn gat yɔa nyaŋ kɛ cieŋ mɔmɔ cieŋdan. Kɛ ria̱ŋ mɔmɔ ria̱ŋdan. Ŋuɛn kärɛ wä mankiɛn wä mankiɛn dä bɛ bɛ dä ni gat ni rup kɔnä. Bɛ bɛ dä ni thuk rɔp kɔnä. Ca dä riek bim dä rɔ nyɔk ben bɛ bɛ nyɔk kä tädu. Ɛŋu but dɛ muɔc kä tädu mɔ? Mɔ la muɔc kɛ kä tädu ram bi ram rɔ nyɔk ben bi bɛ kä tädu mɔ leŋu. Kɔn canɛ mi̱eth go̱r kɔn gat yɔa nyaŋ mi̱eth mi gɔaa kä na diaal mäni kɔn mi̱eth derɛ gɔaa. Ca yio̱w ma ta̱a̱ ruɔ̱p kɔn bany ca ca pal Thayip gal wa dir wëël. Thayip ɛ lëëdun. Thayip ɛ buɔl dieth ɛ kɛn bul ɛ gatdiɛn kɛn bul. Ca yom a ta̱a̱ rup kɔn nöth mɛ bee rup kɔn ɛ yiëë ɣäth mɛ bee rup kɔn bi ta̱a̱ tujar wëë dhɔr Thayip gal wa. Thayip ɛ lëë. Thilɛ gal lëk kä bɛ dɔŋ mi derɛ wä kä jɛ. Nɛth bä bɛ kä Thayip, nɛth bä bi ta̱a̱ matar, nɛth bä bi ta̱a̱ tujar. Wëë dhɔr Thayip gal wa Thayip ɛ lëë. Bi ram a la bäk bi bɛ ria̱ŋ rɛy lëëni. Mi wëë wä ria̱ŋ, mi wëë wä thuɔɔr ria̱ŋ bɛ na jiɔn lëë kɛ nɛy di jiec kɛ nɛy di com. Kä yia nyuur yɛ lëë diaal yia terkun kueŋ buɔɔr. Kua wi̱i̱ lɛ pi lɛy kɛ gem. Piny gem ɛ piny gem ɛ. Lëë pinydun ɛ piny gemä. Cam kɛ yɛ kä ya gɔɔydun lat. Ba buɔl ɛn siasa mɔ ba kuany bi bɛ riaŋ rɛy lëë nɛ wee riaŋ bɛ thar ɛn wee lëë bɛ wee lëë kɛ nɛy di jiɛ. Nɛnɛ wee kä siasin bulä. Ca buɔl ɛmɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ ɣɔ̱ a̱r thi̱n tɛmɛ lat ɛ nyaŋ kuan. I deal with you. Nɛnɛ yɛ kɔ ŋɔ̱ŋ kɔn gal len la kuany kɛ buɔl ɛ bi la kuäär bi thar ɛ bɛ dhɔny lëë. Mi wee ŋa̱c cɛ riaŋ rɛy lëë ni bɛ wee tɛɛ lëë ti ti nɛy ti jiɛ. Lëë inan duŋ riek kɛ thi̱n siasin bulä diaal cɔr yikɛ riaŋ nɛ wal nɛ kä dhɛmɛ na nyanyɛ wal mä a nyanyɛ tu. La bäk buɔlä bɛ bä ben bɛ bä riaŋ rɛy lenä bä wee riaŋ bɛ jiɛn bɛ ŋuɔ̱n ni gal lenä. Gat wee gua̱a̱r piny ruɔ̱p kɔn cuɛ tɔ̱ŋ kä yɛt. Liɛŋɛ jɛn ɛn gɔaa yɛ lëë ti te rɛy ruɔ̱p kɔn. Thuk ruɔ̱p kɔn cuar jɛ päl wee ba dä. Ɛ jɛ lar yɛn ɛn gɔaa gat wee gua̱a̱r na ɛ wei. Ji̱n ma a päth ruɔ̱p kɔn mi yi ku nyuur. Ala ɣöö gui̱cni jɛ ɛn lëë jɛ kua jakä gem ti̱ni kä ci ji̱n gat ruɔ̱p kɔn. Ti wani ci ji̱n gat yɔ̱ nyaŋ yɛ di̱t kä yɔ̱ nyaŋ. Bi ram mi la bä kä siasin bulä ba rup kɔn bä dä tiasin yɛn ka rup kɔn yar cokun diaal ri̱c. Nath bä rup kɔn bä wä kä Thayip gal wa cɛ dee wä kä lëë kɛl. Gal leni diaal mɔ nyuur kɛ kä Jubä mäni ɛn ɛ ti kɔn in lät kɛl kɛ kumɛ Kiir. Thilɛ gal lek kä mi derɛ wä kä jɛ näth bä ruɔp kɔn ɛ. Mi ca wee ba cam nɛy ti te kä kumɛ ci kɔn gal lek kä mi te kä kumɛ bä dee cam. Ta̱a̱nɛ kɛ di̱t kɔn diaal kɛn nyuur cikɛ la̱r. Jiɛ ɣöö den ɛ mi̱th lëë. Näth bä ben rup kɔn ɛmɛ bɛ kä ŋa̱cɛ bä kɛ riɛm nan kɔn ka rup kɔn ciɛ pinydan. Ɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi la bäk kɛ dhɔrda bɛ kɛ yɛn ji̱ thuɔ̱ɔ̱r duëël ɛ duŋdun bia cam ɛ yɛn. Ba nyin kɔn cam nɛy tɔ̱ kä cualɛ kɔn ɛ yɛn ɛ ti jiɛ. Cia nyuur cia thuk kun dɛɛk thi̱n cia yɛ dee lar. Ay ŋuɛn many tuil tɛn ɛ ti liɛc cɛ ay ben ŋuɛn many tuil. Ay ŋuɛn many tuil bendɛ ben many tuil bendɛ kɛ wä ben ŋuɛn bɛ lɛl gɛrɛ kiɛ lɛr jɛn kiɛ lɛr mi nääni ga mi nääni na. Kiɛ lɛr mi ŋar ɛ wec ŋar. Ŋuɛn in te lär cäŋ ɛmɛ ŋut ɛna ŋäc ni ɣöö yɛ ruëëc. Mëë yɛ ruëëc kä nɛy ti nhɔakä ni mi̱eth kä ruëëc kä kɔn nɛy ti go̱r kɔn ni tek gat nuɔrä. Kä ruëëc kä kɔn nɛy ti nhɔakä ni tek kä ɣöö bi gat bi tiɛɛk bikɛ tek di. Rup kɔn ni jɛ ya tɔ̱ŋ kä yɛt yɛn gat rup kɔn ni mi tia̱a̱ rup kɔn ni. Kä mi liɛŋ ŋä näŋ gɔaa rup kɔn ni jɛ ya tɔ̱ŋ kä yɛt. Gat wec gua̱a̱r rup kɔn ni mɔ bɛ na no̱ŋ riɛk ni walɛ. Rup kɔn ni mɔ bɛ na no̱ŋ riɛk ni walɛ. Näth bä rup kɔn ni wek kä Thayip gal wa. Näth bä bi ta̱a̱ matar bi ta̱a̱ rup kɔn ni cakɔ thuk ɔ dɛŋ thi̱n ca wek thil ŋu. Tɛkɛ näth bä dhɔaar mi di̱t yɛn mi dee wä naŋ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Tɛkɛ lëë mi yi jiɛn mi yi wä bul mëë näth bä dhɔaar i̱ cual i̱ man ki̱n ka̱m kɛ i̱ jɛ rɛy man ki̱n can bakɛ kul te ŋäc thi̱n kɔ lëë. Tëëkɛ lëë ma yi jiɛn ma kä man ki̱n ma ci wä nyuur thuk man ki̱n kuɛ man ki̱n la däk bi ram a ben bɛ däk bɛ na jiɔ nɛnɛ bi näth bä dee bɛ wä kä jɛ. Tëëkɛ gat rup kuat ma kä man ki̱n. Gat rup kuat rup kuat jɛ ya tɔ̱ŋ kä yɛt. Ŋuɛn many tuil cä la̱r ji̱ walɛ ba liŋ ɛ gat lek kä mi ŋäc jɛ ɣöö lek ɣä dhɔra very important kɔn gat lenä. Cɛ la enough. Kumɛ yinɛ lär kä kɔ lek kɛ lär kä mi di̱i̱t. Ca lär kä manɛ kɔ yinɛ bɛ nyɔk lär kä. Ta yin lenä kɛ run te i̱ wä ca la cakɛ thuɔl. Ka kɔc kɔn nyɛ lenä. Ciɛ dɔɔr kä kɔ. Ciɛ dɔɔr kä kɔ lëë. Ɛ ɣöö ba nyɛ lenä ba kɛ cap kɛ ce̱tdɛ ciɛ dɔɔr kä kɔ. Ciɛ dɔɔr kä kɔ. Lakin ram mi bäk mi bi bɛ mi̱th ba dee rɛy dhɔaar cual ruɔ̱p kɔn bɛ raŋdɛ gua̱a̱m bɛ wä kɛɛth thi̱n bɛ jɔl ŋäc. Gua̱a̱ bɛ raŋdɛ la̱th thi̱n bɛ jɔl ŋäc. Ni gua̱a̱ mɛ tharɛ kueŋ thi̱n a wäl bɛ jɔl kɛ ŋäc. Gaat ruɔ̱p kɔn mi cikɛ tuut ni ciaŋ di run ba rɔ̱diɛn moc tuut. Kä gaat ruɔ̱p kɔn mi ca mi̱eth go̱o̱r ciaŋ di run ba mi̱eth ba nhɔk kɔn gaat ruɔ̱p kɔn. Bakɔ mi̱eth nhɔk bakɔ mi̱eth ciënda ruɔ̱p kɔn. Ŋuɛn many tuil cu yɛ tuay. Gat wec gua̱a̱r cu yɛ tuay. Mi ka i̱ ciey kɛn ji̱ gaat ruɔ̱p kɔn. Mi wi̱c jɛ wä däŋ thuk ruɔ̱p kɔn. Ba i̱ ciey kuoth ruɔ̱p kɔn. Mi cikɛ la män cie mi la la rɛy ca wä tɔ ɛ kɛ män gaat yua nyaŋ. Mi kɛ män kɛn gaat yua nyaŋ. Gat wec gua̱a̱r cu yɛ tuay wä biɛ nyɔt däk ca däk riek bil. Cu yɛ nyɔt däk. Ɣel ɛ ja̱a̱n i̱ wee nyɔt däk. Cu gaat ruɔ̱p kɔn nyɔt dhiay dhɔr thi̱n mi tɛn nɛɛku te go̱r ɣöö bi nööŋ bi rup kɔn bɛ nyɔt däk kɛ ɣöö bi nɛɛku bikɛ nööŋ. Ŋuɛn cu i̱ tuay. Lëë liɛŋ aŋä gɔaa. Dhɔran ciɛ gua̱a̱k gem mi bi na riaŋ thi̱n mi bi raan la riaŋ bi bɛ riaŋ kä lëë. Lëë cuɔl jualkun kɔr. Lëë cuɔl jual kɔr kɔr kɛ nɛy ti yiëk kɛ kɔn. Ɛ lëë la ruac la wä ruac ɛ ciëndiɛn rup kɔn ɛ ciëndan gal lenä. Riaŋ rup kɔn ɛ riaŋdan. Ɛ näth bedan kɔn gal rup kɔn ɛ. A duɔ̱ɔ̱r ca la lat kɛ mi lun rup kɔn bia biɛt cieŋ ɛ ciëndan. Ni ɛ ɣöö dee näth bä gankun dee naŋ wur cɔal i̱ Thayip Gatluak kä yɛn gat ruɔ̱p kɔnä. Näth bä bi ta̱a̱ rup kɔnä. Yua nyaŋ. Yua nyaŋdan kɔn lëë. Gat ɛ tian yɛn. Ɛ ku maar mi ŋuth mi la cam kɛ ni nyin ku bi biɛt. Maar ram mi lɛ ni lɛ cam. Ɛ ku maar mi ŋuth mi cam kɛ ni pek kɛl ya pek ya tham pek ni na ya cam. Ɛ ku maar mi ŋuth mi la cam kɛ ni rup kɔn kä thil mi cam ni kä man kiɛn. Cɛ lar yɛn ɛn gɔaa yɛn gat rup kɔn. Kä ji̱n Gua̱n Many Tuil gat wee gua̱a̱r liŋ ɛn ɛn gɔaa. Rup kɔnä. Mëëdan dɔ̱ny kɛ kä bun ɛn gat rup kɔnä. Jɛn bi nyɔɔk däknä. Mëë ciɛ rial kä jɛn ɛ ya bä däk riek bim. Ŋuɛn jɛn bi nyɔɔk däknä. Mɔ lɛl jɛ biɛ däk jɛn bi däknä cuɔ kɛ ret rɛy nyin ɛ kuti kɛ ret. Liŋä ni ɛn walɛ mɛ yɛ bɛ raar ŋän nyaŋ kuan palata kɛ kui̱ rup kɔnä bɛ kuɛ palä thi̱n. Cu jɛ kɛk gɛ wä bä rup kɔnä dä. Cu jɛ kɛk wee tɛɛkɛ ji̱kä. Dhɔr tɛɛkɛ ji̱kä. Ŋuɛn mëë ciɛ kɛ riet jɛ nɛ ya bä däär yɛ bim. Pa jɛ däär yɛ bim ca nyɔɔl läni di̱r ben di̱r yɛ bɛ nyɔɔl däk. Nɛnɛ wëë kä siasin yɛn gaar bulɛ ti la kuany kɛ raan bi bi la ni jiɛ rɛy dhɔr rɛy ciɛ nɛ kɔn gaar ruɔp kɔnä. Ŋuɛn mi ben ben määth te kɛɛr kɛ rup kɔnä. Mä ca däk wur cɔal i̱ Riek Bim cu rɔɔdu nyɔk ben mi biɛ bi nyɔk däk ɛ jɛ pek inɛ rup kɔnä ca ku lar jiɛk ca lar gɔaa jɛ tenä. Ɛ ciënda wu wee tëë kɛ ji̱ kɛ la. Jɛn bia cɔl i̱ wee mään cië mëëdan la. Siasin yɛn gaar i̱ bulä ti siasin ɛ rup kɔnä jɛn bia cɔl i̱ kɛ wee ɛ wee mään ɛ. Gaarä kɔn män yakɔ dap. Cakɔ tëë kä wun ni tämɛ dhɔr yal rup kɔnä. Cu jɛ nyɔk kërɛ wä bi rup kɔnä mi nani biɛdä. Ay siŋ jom bi tim jɛ wä wi̱i̱ wä dä ciɛ mɔ ciɛ lat rɔ. Ɛn bi kä jɔl yieen kɛ thon rɔ ŋuɛn ɛn gaa ruɔp kɔnä ti tɔ jiɛ ti tɔ kua̱r ruɔp kɔnä moc kɛ thon rɔ bakɛ ku kulɛ nɛn kɔn mä ruɔp kɔnä wä ca wu ɛ ca wu nä kɔ kɔn gaa ruɔp kɔnä ca kɛ yieen thon rɔ. Bikɛ yuth thur bikɛ jek kä kɔ bikɛ jiɔk kɛ ti̱n ɛ ga̱r rɛkun. Mi la buar yɛn ji̱ rup kɔn ni tia̱a̱ kɛ wunä bɛ yuk gɔaa. Rup kɔn wec däk. Ɣel lɛ ja̱a̱nä cuɛ däk. Thuk ruɔp kɔn cuɛ däk. Ɣel ciɛ gua̱a̱m mi lun kɔn gaat ruɔp kɔn ŋuɛn cuɛ däk. Ma dun a kɔn gaat ruɔp kɔn mi ca ilun rup kɔn ma gua̱a̱k rup kɔn. Kä ca nhɔk gaat ruɔp kɔn gua̱a̱k ɣɔw bɛ te ŋuanɔ ŋuɛn yu te dun lä thi̱n. Te dun a yu kueŋ thi̱n. Cu dhar a däk rɛy nhial mi te ɣɔw kɛ nhial ŋuɛn cu te dun lä rup kɔn. Ma ya i̱ no̱o̱ŋ ɣöö bi la walɛ bi tiɛw ciɛ ɣöö bi dɔ̱ɔ̱n i̱ ciɛ nɛ kɔ ji̱ rup kɔn kɔ kɔc dɔ̱ɔ̱n i̱ man kiɛn bi kulɛ ben bi rup kɔn i̱ bɛ dɔ̱. Kɔc dɔ̱ɔ̱n i̱ thukdun. Yɛn gaar i̱ bulä bi kulɛ ben bi rup kɔn i̱ bɛ dɔ̱ rup kɔn i̱ yiëë gem. Mi ba la muɔ̱c kɛ ni pele run kä run. Riet mɔ wek kä yɛn gaat ruɔp kɔnä. Wur yɔal i̱ ŋuɛn many cuil mi ya i̱ kuany ya i̱ no̱o̱ŋ ɛ nɛɛku ɛmɛ go̱o̱rä ji̱. Lakin rup kɔnä. Gat wee gua̱a̱th thuk ruɔp kɔnä ɛ ciɛ mɛ lun i̱ rup kɔnä ŋuɛn. Cu te du läthin. Mi yakɔ ɛ la̱r kɔn gaat ruɔp kɔnä ca yɛ nhɔk kɛ nɛɛkɔ te kɛɛl kɔtɔ ɛ bakɔ nyuur ɛ wanɔ cu te du kueŋ thi̱n. Ɛ ciɛ mɛ lun i̱ rup kɔnä kɔn gaat ruɔp kɔnä. Ŋuɛn mi thikɛ wunä kɔn ji̱ ruɔp kɔnä di̱t run bakɔ tekɛ wunä. Mi kakɔ yɛ kɔc da̱a̱ wunä rup kɔnä yɔ anyaŋda. Gaat wee gua̱a̱r kɔn dap bä bakɔ yɛ dieth wunä kɔn nyi yɔ anyaŋ ti ya dieth kɛ riɛm yɔ anyaŋ. Yɔ anyaŋ ca bi nyɔk play la game. Mi bi ram mi la bä bi rɛ bä nyuuth kɛ yɔ anyaŋ. Mi bi ram mi la bä bi game mi la kɛ yɔ anyaŋ. Ɛ ciɛ thuk mi ya la dhɔr cua lɛ yɔ anyaŋ. Gɔaa kɛ kɛn ji̱ yɔ anyaŋ cu bä mi biɛ bɛ dä. Kuɔth thil mi dee däär yio̱w bim ni ɛn ti mi dee nyɔk lät ni kä ba inyɔk kueny kä bi na jiɔ ben wä dä. Ciɛ marɛ ŋun lɔ gaat ruɔp kɔnä mi ci raan ku car. Gua̱a̱k kɛl ma la bä ram mi biɛ bɛ dä bia ba kam piny ba ram mi nyɔk no̱o̱ŋ biɛ bɛ nyɔk dä ɔwu. Näth bä jiɛ kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ma fi haja. Ko thil mi jiɛ kɛ thi̱n mi dee fär dä kul dhɛmɛn. Gaat nyin kɔ diaal a biɛt kɔ ciɛ dɔr kä kɔ. Gɔr nä wä bi bi tiw gɔaa. Lakin ciɛ tanis. Ciɛ tanis. Ciɛ mi go̱r tanis. Rup kɔn cu yɛ däk. Yɔ anyaŋ cu yɛ däk. Ɔw tɛkɛ nhiel. Ram mi nyuur dhɔriɛn kɛ peace. Ram mi nyuur ciëndiɛn kɛ peace. A gat yɔ anyaŋ nyuur dhɔriɛn kɛ peace. Ma ya däär yɛ bim cuɔr nyɔ ben ji̱n ŋuɛn biɛ bɛ dä. No. Ram mi nyuur ciëndiɛn. Bakɔ nyuur ciënda kɔn gaat ruɔp kɔnä. Cu bäk mi bi ciënda bä dä. Cu wee mɛ ya däär yɛ bim bi rɔ nyɔ ben biɛ bɛ nyɔ dä. No. Cɛ ro̱ŋ nɛ kɛ kɔ kɔn gaat ruɔp kɔnä. Mä ya däär ri̱w bim cɛ la enough ti ram mä go̱r kɔ wä bi ben biɛ bɛ nyɔɔt däk. Riet dee wek kä yɛn gaat ruɔp kɔnä ɛ cɛk. Thuk ruɔp kɔnä. Mëë danɛ ka bä tiw mɛ ka rup kɔnä mɛ ka nä dä. Ɛn jɛn ci la gɛ jiɛc. Kɛ thuk ruɔp kɔnä. Kɛ ma ta̱a̱ ruɔp kɔnä. Ma ta̱a̱ ruɔp kɔnä ya ku ɣöth täm. Ma ta̱a̱ riŋ gidim la rup kɔnä min gidim. Ciënda min gidim. Mëë la te nä thuk jalap thi̱n. Mëë la te jalap nä diaal thi̱n. Mä ca la̱r ɛ gaat ruɔp kɔnä tekɛ dukanä te tɔanä te ya la thi̱n kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn te lät kɛɛl kɛ kä tɔ. Ŋuɛn cu nyɔt däk. A ɣöö ca dee wur ca lä a gatdä cɛ la enough. Cu rɔ nyɔk ben mi bi tet ku bä nyɔk yɛn kä thi̱n ca wen nɛnɛ a bɛ bɛ dä näth bä jɛ rup kɔn ɛmɔ cɛ la kipayɛ. Näth bä jɛ rup kɔn ɛmɔ cɛ la kipayɛ. Näth bä ni diaal ti jɛ dhɔr ca lä rup kɔn ɛ yɛn thiathin yɛn gat rɛ bulä ci nɛy ruac thi̱n ya kä pal yɛ. Thayip gal wa naŋ yio̱w bi ta̱a̱ matar bi ta̱a̱ rup kɔnä a gat ruɔp kɔnä. A mi cia rɛ thiec a gat ruɔp kɔnä ciɛ gat ruɔp kɔnä gat bulä. A yatu gat ruɔp kɔnä mɔ ci wä bul kä mankiɛn yirɛ wä cuŋ kä mankiɛn mi naŋ näth bä mankiɛn ɔ a gat ŋa. Kä kɔn lëë kä banɛ lat. Nɛnɛ wiaa kä siasin bulä ti la kuany kɛ raan bi rɛ wä cuŋ dɔɔr yɔal rup kɔnä go̱r wä bi rup kɔnä lat kɛ la kepdɛ. Puɔ̱n wä rɔ gat ruɔp kɔn yakä puɔ̱r kɛn. Mëë riet ɛ lat mëë dan jɛ lëë yɛ ɣɔk te thi tut. This year bakɔ te tut. Kä di̱th run ta ben bakɔ te tut. Kä thon wä rɔ te ya yan te yakä puɔ̱r. Nɛnɛ wiaa kä yɛn gat ruɔp kɔn ɛ cɛk. Wec bum ni jɛn. Kä rup kɔn ɛ jɛ yɛ liŋ ɛ ya dee wur yual ma ŋuɛn many tuil kä tiath thi̱n yɛn ka ruɔp kɔn ɛ diaal. Nyuɔr ɛ thi̱n kä maktab. Bä tiɛw ɛ jɛ latkɛ kɛn ji̱ bä tiɛw ti siasin kä nyuɔr ɛ kä maktab rup kɔn ɛ jɛ latkɛ ɛ maktab ruɔp kɔn ɛ. Thilɛ rup kɔn ɛ ma da̱kɛ. Cäŋ ɛ thuk mi te dukan ɛ da̱rɛ ɔ ca däk ɛ ŋuɛn many tuil. A jɛ ca däk ɛ ŋuɛn many tuil. Kɔn diaal nhɔanɛ mi̱eth, thil ram mi nhɔk mi̱eth mi lo̱o̱n jɛ mi̱eth ni wal gaat ruɔp kɔn mi̱eth banɛ nhɔk. Ɛn cɛ ni dee la̱r yɛ yɛn gaat ruɔp kɔn message dee wëë rup kɔn. Cɛ bi wä bär ɛlɔ̱ŋ wëë kä gaat ruɔp kɔn. Kä ŋuɛn naŋ te dumäth kä rup kɔn. Ɛ ciɛ ram mi wa kuany kä yɛn gaat rɛ bulä.